kembali lagi di Dandan Laptop. Kali ini kita akan mengupgrade RAM Lenovo IdeaPad 320. Tapi ini ada perbedaan speednya. RAM bawaannya dengan speed 2133 MHz, sedangkan RAM yang akan ditambahkan memiliki speed 3200 MHz. Nah, apakah boleh ada dua RAM yang terpasang di laptop tapi berbeda kecepatan? Dan apakah aman? Oke, simak terus videonya agar tahu jawabannya. Sebelum kita mengupgrade, kita lihat dulu info RAM yang sudah terpasang di laptopnya, agar nanti kita tidak salah beli RAM. Bisa rugi nanti ya kalau beli RAM tidak cocok. RAM yang dipakai DDR4, tapi yang dibeli DDR3, kan malah boncos, ya kan? Kita cek dengan aplikasi CPU-Z. Di CPU-Z ini, informasi yang tersedia sedikit ya, hanya tipe DDR-nya, kapasitas, merek, dan part number. Nah, untuk informasi yang kurang lengkap ini, bisa menandakan kalau RAM di dalam laptop adalah RAM onboard, nempel di dalam motherboardnya. Tapi ini ada slot tambahannya, jadi masih bisa di-upgrade, tenang saja. Cek juga di Task Manager, pilih Performance, lalu pilih Memori. Di sini terlihat speednya 2133 MHz dan RAM yang terpasang 1. Jadi RAM onboard yang di laptop ini tipenya DDR4 PC4 2133. Oke, sebelum bongkar laptopnya, kita akan tes kecepatan RAM onboardnya dulu ya. Kita tes kecepatan read and write di aplikasi Performance Test. Kita tes 3 kali untuk melihat skor terendahnya dan tertingginya. Di tes kecepatan ini terlihat untuk memory rate paling rendah 12.527 dan yang tertinggi 13.100. Sedangkan untuk memory write paling rendah 3.627 dan yang tertinggi 3.655. Oke, setelah kita tes kecepatan, saatnya kita bongkar laptopnya.
Oke, di sini total RAM 12 GB ya. Karena tadi upgrade-nya ditambah 8 GB. Sekarang kita coba cek CPU Z. Di sini terdeteksi 12 GB dan dual channel ya. Nah, tapi di sini ada perubahan. Untuk slot 1 ini terdeteksi digunakan oleh RAM yang tadi kita pasang, DDR4 3200. Lalu kalau kita cek slot kedua, ini malah terlihat kosong. Jadi CPU Z saat ini hanya mendeteksi RAM yang dipasang tadi, dan RAM onboard tidak tertera informasinya. Selanjutnya kita buka Task Manager. Nah, di sini tertera speednya masih sama ya, seperti di awal, tidak ada perubahan. 2133 MHz. Dan slot yang digunakan itu sudah sesuai, yaitu 2 slot. Oke, kita akan tes kecepatan lagi untuk membandingkan sebelum di-upgrade dan sesudah di-upgrade. Apakah ada peningkatan kecepatan yang signifikan? Setelah dites, maka memperoleh hasil memory rate paling rendah 10.671 dan yang tertinggi 12.206. Sedangkan untuk memory write paling rendah 5.133 dan yang tertinggi 5.181. Jika hasilnya dibandingkan dengan yang sebelum upgrade, maka memory rate malah menurun, tapi untuk memory write ada peningkatan yang lumayan dari 3000-an ke 5000-an. Nah, kita kembali lagi ke Task Manager. Di sini speed tidak ada perubahan sama sekali, hanya 2133. Padahal RAM yang kita pasang memiliki speed 3200. Apa permasalahannya? Oke, kita buka skematik dari Lenovo 320. Di halaman 2, terlihat ada hubungan antara chipset atau prosesor dengan RAM. Dan yang menghubungkan keduanya ada jalur yang bernama memory bus. Nah, di sini memory bus mempunyai batas kecepatan yaitu 2133. Jadi, walaupun kita upgrade RAM dengan kecepatan yang lebih tinggi, maka hasilnya akan mengikuti jalur memory bus, yaitu mentok di 2133. Jika kita lihat skematik yang lain, Lenovo 130 14 IKB. Terlihat untuk memory bus memiliki dua kecepatan, yaitu 2133 dan 2400, tergantung prosesor seri apa yang digunakan, Kaby Lake U atau Kaby Lake R. Jadi sudah terjawab ya,
Boleh kok dalam satu laptop pakai 2 RAM berbeda kecepatan dan aman-aman saja. Cuma batas kecepatan menyesuaikan memori bus dari motherboardnya. Jadi kalau mau upgrade RAM disesuaikan saja kecepatannya. Untuk acuannya bisa lihat di Task Manager, biar RAM yang kita beli tidak mubazir ya. Oke, terima kasih yang sudah menonton video ini sampai habis. Jangan lupa cari info dulu sebelum melakukan upgrade dan subscribe jika video ini bermanfaat. Jika ada kata-kata yang kurang pas, mohon koreksinya ya.